ingqondo kaThixo njengophuma nje igcwele wena njengophuma. Nantoni eyenzayo ingqondo kaThixo igcwele bani? He is mindful. Gcwele ingqondo, mind, full, gcwele ingqondo, gcwele bani? Gcwele umuntu. You are mindful of umuntu. Ude umamkele uThixo yini. Namhlanje njengoba sebesilapha nje sizo celebrate umnqamlezo. Basothethelwa ngomnqamlezo namhlanje. Kwavela umuntu, lo muntu wavela waphi? Emnqamlezo. Kwalo muntu izulu laziqongqotha. The only son ekuphela komzeleyo wancanya kwathi khayofela abantu. Ubani khona izulu limncamele kulo muntu. Ebekanathuma ngomnye umuntu mhlawumbe kuthiwa hayi ngabantu abangahapha ya esentini. Kuthethwa ngomuntu luhlela pha ngoku. Umuntu lunguwe lundini umuntu lundini lunguwe. Wavela emnqamlezweni. Uthi Yohane xa ethetha wenje nje ke. Bonisa ukuthi ingathi uyamkhomba ekuthini emnqamlezweni Yesu. Ithi wenje nje ke. Uyabonakalisa xa kuthiwa into wenje nje. Sibe kusenza illustration wenje nje ke umuntu. Xa encama into yakhe. Ndincamile namunyana wam ndimncamela abantu. Umuntu masixa siphuma kule nkonzo yomtheleko namhlanje siye kuyijonga njengenkonzo elusizi ebuhlungu ufike sidakumbile masiyijonge njengobana kukhululwe bani singobani thina singabantwana aba uThixo athi ingqondo yami igcwele yena. Masika singena kule nkonzo yomtheleko sivume sikhululwe safelwa kwafela umuntu omnqamlezweni. Masika siphuma apha nathi besinoba umuntu uyakubulisa ungakwazi nozimama uthi Yesu kuhle wandifela emnqamlezweni. Thina siyayigusha lethu sigusha le golide ingathi sinomona ngalo Yesu sifuntunga lo Yesu sifuna bangawethu sedwa exesha wafela kwamuntu akakhathalelanga ukufele wena ungeyonto nomnye umuntu ophangaphandle ufelwe makuyobuliswa ukuthi ndifelwe manje emnqamlezweni. Athe kubuza umuntu uthi yewethu anaxesha nazo nezilome nalapha batshonisa nalemisi yonke lento lemfitshi esihlezi sigcwala ingqondo zethu ngayo thina imfitshi sifelwe. This same Jesus lo Yesu, this same Jesus akuthiwa omnye kuthiwa lo elimbone enyuka ebone enyuke ngumuntu uzobuya. Sabe sithi na Yesu bethe ukufelelisa kuba kuphelanga bakuthiwa uyakhonjwa uyanyuka kuthiwa yena lo elimbone enyuka uzawuthini? Ebethana uzawuthini? Yabona kahle asibuya kuthiwa uzawuthini nabethu manje uzobuya njengoba kubuhlungu nje kuthiwa uzobuya. Sithenjisiwe akangomuntu koxokayo ngoYesu kuthiwa uzawuthini? Lokho le ayonto ewe mama Nkosi yinto eqinisekileyo kuba kanti uxokayo kuthiwa uzawuthini? Uzobuphi na wena xa ebuya? Uzobelilize echithe igazi lakhe wancama ubuthixo bakhe wancama isimo sakhe wangumuntu yonke into yakhe encamileyo athi xa ebuya asifumane siphi nathiza thina. Nathi sizawuthi mawa zintaba siweleni ingani ndiyabona ndihlekwa ngabamelwane babethi ngoku uzimisela ngayo le migqibelo sikuxela ngale sabathi ubaleka nathi apha ngoku nawe lo siva ngaye rhoqo makuthiwa lo Yesu ndiyacela ndithunani kuba lo umthendeleko mawuthi xa uphelayo lo umthendeleko lo umthendeleko kaJulayi uthi xa uphela usithi wena usithathile isigqibo esithi mna ngenxa yoba ndanganyelwa yonke into lizulu ndizawufumaneka ibonkumkani. Umuntu othi xa ndiphuma kulo mtheleleko bethunani mna ze ndiphuma apha ndisindhlanje ndikhululwe ndiyalibulela izulu ngokuziqongqotha kwaye akekho umuntu enzathi xa ndiphuma izoba ngathi ndigeza xa ndiphuma. Ekumlo ndixelela ndithi uYesu wandifela emnqamlezweni kwaye sikhululwe.
Ndamcela umuntu othi andifuni into yokubana ndishiyeke ngasemva. Ndifuna into yobana xa usithi uyeza ndikhale ixilongo njengokubuya uzofika mna ndimile ndikhawulele ndincumile. Ndiyacela mama uzosithandazela. Cela mama uzosithandazela xa sibhalisa kakhulu yethu. Nenezinto zonke somandla nangexesha sakuvuma okokuya inkosi. Nceda ke Nkosi singaphelele ekuvumeni ngemlomo. Mawube yinkosi yobomi bethu. Wongame kwimpilo, kwihambo, kwizenzo nentetho. Ngathi Thixo othandekayo ngendlela esiphila ngayo, ngathi abantwana bakho abakude nalamadinga ngezimilo zethu bagalela kuwe, ulobeleka kuwe. Senzele inceba ke mzali that whatever decisions esizithathileyo ngoku singathi xa siphuma Thixo othandekayo sibe ngamadala. Ukubuya kwakho Thixo kuqinisekile, kuthembekile. Sincede singabalekeli ezintabeni. But Nkosi masibe kuloo ndimbali kweso sihlwele esiya kuxhumaxhuma xa ibonakala. Sithi lo uThixo ebesimlindile. Nkosi xa singena kulo mthendeleko khawusenzele inceba that izinto esizifukame ngentliziyo sizikhuphe. Abantu Thixo sibagcine ezintliziyweni zethu masibakhuphe ngoba wena wasixolela. Nkosi ukufela kwethu nguwe. Makube nempembelelo yokutshintsha inhliziyo nengqondo zethu. Sijonge kuloo ntsasa yokubonakala kwakho ngoKristu wethu. Amen. Amen. Kakhulu manithabathele ithuba ndibulisa ibandla ngelihle igama kaYesu Kristu Kristu. Amen. Sithi ningane sabakhulelwe inkosikazi yami. Amen. Yena inkosikazi. Amen. Amen. Maranatha masali. Nkosi yethu Yesu. Sabathenga ithuba ndinamkelele kule nkonzo. Singakamabandla sihlangene namhlanje. Sizawulungiselela ngoku uyokuhlamba inyama. Sizawungena kule nkonzo yokuhlamba inyama. Kodwa ke phambi uba singene kule nkonzo yokuhlamba ukuthi ngesixhosa uthini? Uthi uYesu kuyo, kulowo uhlanjiweyo akusafunekile. Selikuhlanjwa kweenyawo zodwa. Uhlambulukile kwaphela, nami nihlambulukile. Kodwa aninjalo lonke. Ngibambile bazalwane. Amen. uYesu ethetha la mazwi njengicimile nje le mayi. Ilayithi. Hayi. uYesu uthetha la mazwi iBhayibhile xa ithetha apha kule ncwadi kaJohane isixelela ngokuba uYesu uhleli nabafundi bakhe. Ngokwesiqhelo ke xa kuhlalwa etafileni bekuhlala abantu abaphetheyo, abantu abanezicaka. Ukuhlala ke wena mntu bendisiza mna nesicaka sam, bendisiza mna nesilevu sam, Yes. sona esizandihlamba inyama. So abantu bebehlala apha etafileni ngosituzwe, ngofolo kwesithi ngosituzwe, ngabantu noko abathathelwa phezulu nabanezipho. Na uYesu ufika uchitha loo nto kule nkonzo. Uthi uYesu, khanizeni madoda nihlaleni apha. La madoda xa ehlala phantsi abheka abone ukubana ngaba ingathi akho bantu mani bazasihlamba inyawa. Ilena yajonga kwenye uba hayi noba zawuhlanjwa nguPeter kodwa noko ndingconwana kunoPeter. Ingilona wajonga komnye. Ithi iBhayibhile bathi besenza loo nto wavele waphakama uYesu wathatha itawuli wayibhinqa. Na uYesu xa ethatha itawuli eyibhinqa, ndinombono wabo bejongana ukuba uza kwenza ntoni because uyinkosi.
Na uYesu uthi ayibhinqa le tawuli athatha amanzi. Athi uYesu ndiyayiguqula ke ngoku le nkonzo ukusukela ngoku ndimo zohlamba inyama. Amen. Sisimanga ke esisenzayo nguYesu because unguThixo. Aphinde athi enguThixo athathe isigqibo soba athathe ubuqaqi. Abe sisicaka esizawuhlamba umuntu inyama. Yonke ke le nto uYesu wayeyenza wayenombono wethu ngo-2026 sihleli apha. Hey! Sijongene inglo esithi azibanda uhlanjwa ngubani inyama. Kuba ucinga wena ungcono kunomnye. Kanti uYesu into eyifundiswa esithi sonke masibe zizicaka. Amen. Amen. Zijonge uthi agqiba uzibone ungoyena moni ukogqitha wonke umuntu olapha. Uzawuzoma apha ecam kwam. Ndimomphetheyo mfondini. Amen. Amen. Uzawuzoma apha ecam kwam umfundisi kaBoy agqibezele le ntetha. Amen. Ningayijongi ke le ntetha yakhe ke ndihoye leyo mfundisi wenu. Amen. Yena nimamele nje. With that very same note. Yakusi bandla lehle igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Angiqiniseke ngentetha zikaMsiwe. Njengoba selenisa amavoyele yakhe. But ke sizawungena kwinkonzo enomahluko. Eyokuqala ithi leading to ukuba uye esithebeni okanye uye emthendelekweni. You need to do le nto kuthiwa yi-self-examination. Abona ke singabantu ke siya-excela, be selfish and look at yourself and forget about anyone else. Ukuzicikida ke ukuthi nguwe wedwa noThixo wakho. Ulibale ngaye wokomnye umuntu. Inkonzo yomthendeleko noxa nje siye sicinge phama thina ifocus yethu is on the climax yokuba sizawutya umthendeleko. Inento kwenza nokuba wena ekuzicikideni kwakho uzame ukuthi ucele uxolo kuThixo. That's the second thing about it. The self-examination leads you to confessing your sins to God. Yes. Ngoba uye uvele uwena uvela kubani kuwe phambi kuThixo. Yona nto adla ukuthi uDavide ndonile kuwe Thixo, ndonile kuwe wedwa. Sisihamba sonke nani? Yes. Udlule apho emveni koba uconfesse your sins to God. Kule preparation yakho for the actual service of communion, it is time for you to do reconciliation. Yes. That's when you reconcile with God. That's when you reconcile with mankind. Ngoba bakhona abantu esiye sibanyathele. Yabona into yonyathelwa ke ikhona into kubana unyathelwe ngumuntu onxuli-flops. Saba sonke uye ube nento ethi hayi ndiyaziva ii-flops kodwa ke noba kho ndibitheni. But kukhona into yobana unyathelwe ngumntu onxiba ii-safety shoes. Wena unxiba ii-flops. Akunyathele ngee-safety shoes, ndithi zii-safety shoes sele ke thina sizinxiba xana sisiye ebuhlanti. Kunganeli ubana uve the pain of the safety shoe, but laa nto beyinyathele ebuhlanti ayishiya apha kwezinzwaneni. Umve xa esithi but bengathi akwenzekanga nto. When you do this self-examination, uye ufikelele ukuthi uve nezanqina zangela xesha ubunyathela abantu unenjongo yobanyathelo. Sometimes sibanyathela sinento ethi ndifuna khandive ukuba nam ndiyakwazi ukuzinxiba ii-stiletto heels
Uba uyiva njani itipi xa inyathela kwigumbi. Nkosi. Lixesha lento yokubana ke ubuyele nakwabo bantu. Yes. Sizawuhlambana inyawo. Ekuhlambaneni kwethu inyawo. Ndifuna zisikhumbule le ndawo. Ukuba ngaba kuye kwathi qatha engqondweni yakho. Ukuba akasandithethisi. Okanye kuye kweqatha engqondweni yakho. Ukuba andifuni nento endidibanisa naye. Ukuba ngaba kuthe qatha engqondweni yakho. Ukuba kukho umuntu ongayaziyo nokuba sekutheni imeko yenu nobabini inje. Sele sinefowuni ezingasafuni ne-airtime zilonke zinedatha. Apha elokushingeni nalaa nto enothenga nithi into lani ke kukho no-fiber time. Okay. Ngexesha sizawuhlukana sohlamba inyawo. Do yourself a favor. Uthi andiyazi uba ndenza ntoni. Andazi uba weva ntoni ngam. Kodwa ndiqaphele into yokubana asisenzi izinto ngendlela esiqhele ukwenza ngayo. Ndicela uxolo ngaloo nto noba yintoni na. Ndicela silungise izinto. Ngoba andinqwele into yokubana singangena emthendelekweni. Sisenabantu esibabambileyo ngeentliziyo zethu. Siphinde sibuyele kubo sisenjalo. Sanifundela isicatshulwa. Sihambe siyoku. Hlamba inyawo. Ndithe apha ekuzicikideni kwethu ke siye sibe kude ekucikideni abanye abantu. Uthi u-Ellen White, though Jesus knew Judas from the beginning, he washed his feet. And the betrayer was privileged to unite with Christ in partaking of the sacrament. A long-suffering Savior held out every inducement for the sinner to receive him, to repent, and to be cleansed from the defilement of sin. This example is for us when we suppose one to be in error and sin. We are not to divorce ourselves from him. By no careless separation are we to leave him a prey to temptation or drive him upon Satan's battling ground. This is not Christ's method. It was because the disciples were erring and faulty that he washed their feet. And all but one of the 12 were thus brought to repentance. Umthendeleko ayingowabantu abagqibeleleyo. Umthendeleko ngowabantu abasenempazamo nabantu abonileyo. Ukona kwakho kwexesha elizolo ayiyonto ekuthintelayo into yokuba uzophi umthendeleko. But it is that reason ekufanele ukuthi kutyhalele ukuthi uzophi umthendeleko. The fact that we have sinned against God, mayibe ile ithi Nkosi nasi isono sam, ndicela uxolo ngaso, ndiza kuwe ndisithi ngale nkonzo yomthendeleko ndixolele ubugwenxa bam. Yabona ke impazamo enkulu uJudas Iscariot wathi ngoku uYesu selezile kuye wamhlamba inyawo, ehlanjwa esonweni sakhe, but yena wabuyela kuso. Impazamo nathi siye siyenze sithi ngoku sele siyifumene le nkonzo siphinde sibuyele apho besikhona. Inkonzo esongena kuyo inkonzo yokuzithoba, inkonzo esenza ngayo uxolo,
Ndakhe nathi ke ndityisa umthendeleko edaba. Ndabacela abadala bakhona. Ndathi sizabahlukana ngoku. Kuye kuthiwa ootata mabaphume phaa, oomama baye phaya. Ndiyacela kushiyeke iikota zimbini. Kulo mfundisi walapha. Okay, bakhona abadala bona. Kushiyeke iikota ezimbini. Ndicela kwezi kota zimbini enisezawutya kuzo umthendeleko. Komnye kweza kota ninike ithuba lokubana ii-siblings zihlamba inyawo. Ngoba siyephulana imiphefumlo sizalwa ngumntu omnye. Kwenye yezikota ninike just the siblings, abantu abakhonza nee-siblings zabo apha bakhe bayohlambana inyawo. Then ke ndinamane basingozihamba sodwa sawuhlambana. But let the siblings get a chance yokwakha uxolo nabantwana bakamamakho nabantwana bakatatakho. Kwenye ikota, let those who are married bahlambane inyawo. Ngoba siyakhubekisana kule mitshato uThixo sibabale ngayo. Singalwenzi uxolo kuyo yonke loo nto. Ndingake kule mizuzu mibini sinokuzola unomthandazo enhliziyweni yakho. Just in case awukhangwe uzicikide. 2 minutes. Search yourself and check where you are with God. Confess your sins to God. Kule mizuzu mibini ulungele ukungena kule nkonzo yokuzithoba. Sithoba intloko, sivala amehlo, lo gama sizicikidayo sisenza uxolo ngoThixo wethu. Sisuke kuzithobeni Nkosi yami, sithobe iintloko zethu. Sizama ulungisa ubuhlobo bethu nawe. Angibole Nkosi usishiye. Sithi bakhe baxele kuyo. Siyakucela Nkosi yami ngoba sizithoba sizidlulisa kuwe. Vula ezo ngalo Nkosi yami esizithembileyo ube nathi. Sithi Nkosi yami ngalo umthendeleko. Siphume Nkosi yami sithi we have renewed our relationship and our vows with you. Abanye bethu Nkosi yami besebelibele noba ivulwa njengeBhayibhile. Abanye sebelibele noba uthandazwa njani. Abanye nje besebehamba nje kuba beqonda uba bawunoba kuhlala endlini xa yeSabatha. Siyacela baba Nkosi yami sibe renewed relationships now. Xa siphuma apha Nkosi yami sithi sibuyelene Thixo wethu. Siyacela Nkosi ungasilahli Nkosi yami. Apho esihamba khona Nkosi yami mahlale sikhumbula siqathe engqondweni intobana wena ungumntu wethu, ungumntu Nkosi yami ohleli nje ucingana nathi. Ngexesha bakwazi singena iinkonzo ezilandelayo sizibeke ezandleni zakho. Siyacela ukubana uzisikelele ube nomntu ngamnye olapha Nkosi yami. Usebenze enhliziyweni yakhe ube naye naKristu Nkosi wethu. Amen. God is good all the time. As we go to the foot washing session, all the grannies, the mothers, the sisters will remain here. The grandfathers, fathers, brothers will go that side. And then we'll come back after that session.